Ẹdo ne wa hirhe, Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ. Wa hia, wa bẹghe vbene ẹghẹ khare. Eni mwẹ ọrọre Okpia Ọba, ẹse mwẹ ẹre ne ovbi ekhọe ya otọ. I ladian ẹdẹnẹrẹ nian, do gu ima ni ivbi Ẹdo guan, vbe ọ kan ekpa ugie ne a ra do vbe ikpẹdẹ iwe nẹ vbe uki na, ne ọ re February 14th. Ma ni ivbi Ẹdo zẹ ẹdẹ ọkọ nẹ wẹẹ ẹdẹ ọre ima ya do ugie idẹn vbe Ẹdo, zẹ vbe ẹse ne idẹn ru ne ima ni ivbi Ẹdo. Ẹdẹ ọre emwa ni bun ya do ugie ne iran tie Valentine. Ma ni ivbi Ẹdo, ọ khẹke ne ima kie werriegbe. A ma rẹn eke ne a rrie, ọ khẹke ne a rẹn eke ne a ke dee. E Valentine ẹre ovbi Ẹdo, Valentine ẹre ovbi Nigeria, Valentine ẹre vbe ovbi Africa na, ebe Europe e Valentine gha khin, ne iran tie Catholic priest e Valentine gha khin. Emwi eso sunu, emwi eso ye egbe kan egbe ne ọ ya iran gbe Valentine vbe ẹghẹ nii, okha nii, I ma ho ni rhie unu ye uwẹ ẹre. Ne a na ghi miẹn wẹẹ ẹdẹ ne ọ re February 14th, ẹre a ghi ya do ugie aho ẹmwẹ ọmwa vbe otagbọn hia, ọ ghi ye ima nẹ do ya ladian ne ima do do ugie idẹn vbe ẹdẹ, ẹdẹ a ghi ya do ugie idẹn vbe ukpukpo, zẹ vbe ẹse aho ẹmwẹ ọmwa, ẹnina, a mu ro, a giẹngiẹn ne idẹn gha mwẹ ne Ẹdo, ne ọ ya ye egbe ẹre fi ohan zẹ ẹse ne Ẹdo ya hin usi, ẹre ima khian gua do ugie idẹn na ukpukpo. Ẹdo wẹẹ, evba ọ kẹre vbe uyẹngbe, ẹre a ya zẹ ne uyẹngbe. Idẹn ẹre ọ ghi ma, ma ma rẹn Valentine, ne ima ladian vbe February 14th ne agbọn hia do do ugie idẹn na. Wa ghe emwa ni bun rrọọ ne ima rẹn ẹse ne idẹn ru ne Ẹdo. Ẹdo wẹẹ, wa gie ako biẹ ọkpa ne a fi uwunmwu yi, a rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ne uwunmwu mẹ na ibiẹ ọkpa. Ne ima gha do ugie idẹn na, ne a ya ye ẹre rre, ne idẹn mẹ na ghọghọ vbe ẹrinmwi ne ọ ye wẹẹ ma nẹ do ye ẹre rre kugbe akẹghẹ zẹ vbe ẹse ne ọ ru ne Ẹdo. I gha ho ni rhie unu yọ kherhe, ẹse ne idẹn ru ne Ẹdo, ne I na kha wẹẹ ọ khẹke ne a gha ye idẹn rre. Vbe iyeke vbe ẹguae ghi fọ orhiọn nẹ vbe ẹghẹ Ọba Ẹwakpẹ ne Ẹdo hia na fi iyeke gbe ẹguae, a ma ghi ya hako gie ẹguae. Vbe iyeke ọnii, ẹguae keghi fọ orhiọn, ibiẹrugha na vẹ, avbe iloi ni rre ẹguae ehia vẹ, avbe iguọmwadia, avbe ekhaẹmwẹ ni te ga ẹguae, emwa ya fẹẹrẹ ni te hako ye ẹguae, ehia na fi iyeke gbe ẹguae. Ọ na dekẹ idẹn vbe Ẹwakpẹ ọkpa vbe ẹguae. Idẹn wẹẹ a gha mu Ẹdo ba selu, irẹn a kpao sẹ Ẹwakpẹ rae rhunmwuda ogie ẹre Ẹwakpẹ gha khin. Vbene oya ni ghi sẹ vbe ẹghẹ nii, Ẹwakpẹ ma ghi sẹtin gha ru emwi ogie, ọ ma ghi sẹtin gha ru emwi ne ogie ru. Ọ ghi ghe wẹẹ Ẹdo fi iyeke gbe nẹ, Ẹdo wẹẹ ẹgbẹe erha ma ma mwa, a ghi gberra ghe ẹgbẹe ye, ọ ghi ye Ẹwakpẹ kpao gha rrie ikọka ne ẹvbo iyẹ, ne ọ ya nẹ ye obọ vbe obọ iran. Uhiẹn yi vbe ọ vbe sẹ ikọka, ivbi ikọka ma vbe miẹn yi zẹ vbe ovbi iran. Iwinna ẹvbo ne ọ kan odẹ ne a gbẹn, oha ne a yalọ, ẹrhunmwu owa ne a zọ, ẹre iran wẹ ne Ẹwakpẹ do gha deba ivbi ẹvbo gha ru. Vbe iyeke ọna, Ẹwakpẹ na ghi mu ohu werriegbe gha rrie Ẹdo, wẹẹ a rrie oya nẹdẹ, ẹre ọ ma sẹ a do gha rrie oya ne ọgbọn. Vbe iyeke vbe ọ ke kpa, ọ na ghi fi ikọka unu wẹẹ, okpọ ọmwa iran werriegbe ladian vbe ikọka, gberra okhuo, okpokhuo okpokhuo a ya miẹn vbe ikọka rhunmwuda iye irẹn ne ewebọ ne ọ za. Ọ na ya ma ikhuo ni rrọọ, sokpan ikpia ni rrọọ ẹre ọ fi unu vbọ, ẹre ọ si ẹe wẹẹ okpokhuo okpokhuo ẹre a ghi miẹn vbe ikọka. Ọ na fi egbe werriegbe gha die Ẹdo, do gha rrie oya nẹdẹ ne ọ ka re vbe Ẹdo. Idẹn ọ ghi ya re ọdafẹn, idẹn ọghe a re amwẹ. Rẹn ghi ru emwi hia ne ọdafẹn ru kevbe ne amwẹ ru vbe owa. Ọ ghi zẹ kpẹ idẹn na ghi ladian ya gualọ ototọ ẹre wẹẹ, vbe a gha ru ne Ẹdo gha na kie werriegbe do gha gie ẹguae ra ẹwa kpẹ. Ọ vbe yo emwi ne ọbo ni khama rẹn wẹẹ ne ọ ru, wẹẹ ne a ye aranmwẹ ọmwa ya zẹ ẹse. Ọ sẹ ẹguae, ọ na iyẹn ma ẹwa kpẹ. Ẹwa kpẹ na wẹẹ, vbe a kha na miẹn aranmwẹ ọmwa ne a kha ya zẹ ẹse, eviẹn ghi rre ẹguae, ibiẹrugha ghi rre ẹguae, ẹguae fọrhiọn, ẹguae ghi ho, ẹguae di ho yi, kevbe wẹẹ ohio, ẹre ẹguae ghi ye. Iyeke ọna, ẹre idẹn ghi na khama ẹwa kpẹ wẹẹ, rẹn mu egbe ne irẹn gha ya ye egbe irẹn ifiohan, a ya zẹ ẹse nii. Okiekie ẹdẹ ẹre a ghi ya ye idẹn ya zẹ ẹse nii. A ghi ke ye idẹn zẹ ẹse nii, idẹn keghi do la ile ọkpa wẹẹ, a gha ye irẹn zẹ ẹse, ọmwaikọmwa ghi rrọọ ne ọ ghi hiọnmwẹ nẹ, ne ọ gha ye owẹ rhele irẹn idin. Ọ na gha ye erriọ, ọmwa nii a ya gbe ye idin irẹn. Vbe iyeke ọnii, ẹre a ghi ya ye idẹn ghi zẹ ẹse. Okiekie ẹdẹ ẹre Ẹdo ghi werriegbe ya kie do gha gie ẹwa kpẹ, ẹguae na ghi dọlegbe ivọn. U ghẹ re wẹẹ ẹse nii ne idẹn ru ne Ẹdo, ma vbe uwẹ ẹre ọ ru ẹre na. Uyi Ẹdo ne a kha vbe ẹdẹ nẹ nian wẹẹ, Uyi Ẹdo, Uyi Ẹdo. Vbe izẹse nii ne idẹn ye egbe ẹre ya zẹ ẹse, yayi wẹẹ ẹguae nii ne ọ re Uyi Ẹdo vbe ẹdẹ nẹ nian, ẹghẹ ra rrọọ. Rhunmwuda, ẹguae te fọrhiọn nẹ vbe ẹghẹ nii. U ghẹ re wẹẹ ẹse nii ne idẹn ru ne mẹ vbe uwẹ kevbe Ẹdo, evba gha san ẹse yi ọre nọ. Ẹre ọ ye ima ladian vbe ẹdẹ nẹ nian wẹẹ ne ọ ghi re ivbi Ẹdo nẹ, vbe ẹdọ ne ọ re ikpẹdẹ iwe nẹ vbe uki ne ogieva na, ne ọ re February 14th, ne ima hia ladian ne ima do dẹ ugie idẹn nii. Eke ne a kha na vba egbe vbe ẹdọ ọre vbe ẹki ọba vbe ugbefẹn ididẹn evba, evba ni ẹre agbọn hia khian na si koko vbe ẹdẹ ne ẹdọ, na vbe do ugie nii, na rhie erhunmwu vbe gie idẹn, ehe kehe ne ọ rhirhi gha ye ne ọ gha rrọọ vbe ọghọkhọrọ. Ọre nọ, gie ima rẹn enegbe ima, ọ khẹke ne ima gha do ugie ọghe ima. Ẹ i re emwi hia fẹẹrẹ ne ebo ru, ẹ i re ima gha lele iran gha ru. Ọghe ima ẹre ọ khẹke ne ima gha do ugie ẹre, rhunmwuda Ẹdo wẹẹ ọkpọnmwẹ igẹngẹn ẹre a ya la emigaba vbe ogun. Ọghe ima nii ne ima tie ẹre ikhuaro, ne ima mu uyi ye ọghe ima egbe, ne ivbi agbọn ra otọ agbọn hia miẹn ehe na vbe gu ima ivbi ghọghọ, rhunmwuda wẹẹ Ẹdo wẹẹ ne ọ yan ukpan gha tie ukpan sọnmwẹ, ne ọ ma yan ọ ghi guẹ ya hẹ ẹko. Ọna ẹmwẹ kpẹn ne I mwẹ ne I ho ne I khama ma ne ivbi Ẹdo. Wa hia ru ẹse, ẹdọ ne ima hia ladian nian, ne ima do koko do ugie nii vbe ẹki ọba. Wa miẹn ẹki ọba evba nii, wa nọ, wa i sẹ ẹki ọba, wa nọ eke ne idẹn ye vbe ẹki ọba, iran gha ima ruẹn ẹre, evba ni ẹre ima hia khian na vba egbe vbe ẹdọ vbe ẹgogo igbe vbe owiẹ ẹre ya nọ. Wa hia ru ẹse o. Ọba mwa gha tọ kpẹre, isẹ.